Tin-Hungh maaih mbuox nyei fai? Ging-Sou gorngv taux camv dauh zienh nyei mbuox nyei. Loz-hnoi I^saa^laa^en Deic-Bung ga'hlen nyei guoqv zaangc nyei zienh se heuc Atc^taa^lotv, Mbaa^an caux Molekv. Zinh ndaangc nyei Giduc Mienh yiem zuqc mbu'ndongx mienh camv, dongh zaangc An^te^mitv, He^metv, Sutv. Naaic deix zienh nyei mbuox se fiev jienv yiem Ging-Sou nyei. Ging-Sou gorngv yaac za'gengh maaih zienh camv. Mv baac Tin-Hungh nyei mbuox yiem loz-hnoi nyei Ging-Sou zungv maaih fiev njiec gauh camv nziex gouv wuov deix yietc zungv zienh gapv daaih nyei mbuox. Se gorngv meih doqc ih jaax hnoi Ging-Sou nor, meih zungv buatc wuov deix zienh nyei mbuox. Mv baac camv buonv Ging-Sou mienh zorqv cuotv Tin-Hungh nyei mbuox se dongh gorngv taux camv jiex wuov norm mbuox. Tin-Hungh nyei mbuox zungv maaih gorngv taux leih maiv go siec cin nzunc yiem loz jiex wuov deix Ging-Sou. Tin-Hungh se haaix dauh, dongh ninh nyei mbuox zuqc mienh zorqv cuotv Ging-Sou mingh? Daauh ginc Ging-Sou, dongh nzengc-nzengc heuc Loz-Ngaengc Waac wuov, se longc Hipv^lu caux Aalam waac fiev daaih. Yiem Hipv^lu nzaangc, Tin-Hungh nyei mbuox se biei norm nzangc-maac. Hipv^lu nzaangc se doqc yiem mbiaauc mingh zaaix. Yiem Aang^gitc nzaangc naaic deix biei norm nzangc-maac se faan daaih benx YHWH. Zien nzangc-aaux nyei qiex zinh ndaangc longc gorngv Tin-Hungh nyei mbuox. Ih zanc se maiv maaih haaix dauh hiuv, mv baac wuov deix biei norm nzangc-maac se maaih fiev jienv yiem loz-hnoi nyei Ging-Sou, yaac maaih fiev jienv yiem camv norm dorngx. Yiem Iu-Mienh waac nor, Tin-Hungh nyei mbuox se faan daaih heuc Ye^ho^waa, mv baac maaih deix faan daaih heuc Yahweh. Maaih deix Ging-Sou longc norm naaiv Tin-Hungh nyei mbuox fiev yiem Singx Nzung 83 wuov zaang 18 wuov yiemc, caux yiem dieh deix dorngx. Dieh deix Ging-Sou hnangv New World Translation of the Holy Scriptures wuov, se faan daaih an Tin-Hungh nyei mbuox daaux nqaang dongh zinh ndaangc maaih nyei wuov. Tin-Hungh zungv an jienv ninh ganh nyei mbuox yiem Ging-Sou leih maiv go siec cin nzunc. Ninh zien oix mbuo hiuv yaac longc naaiv norm mbuox. Tin-Hungh bun leiz-latc I^saa^laa^en Mienh wuov, ninh heuc Mose fiev, Muangx longx oc, I^saa^laa^en Mienh aac, Ye^ho^waa mbuo nyei Tin-Hungh se nduqc dauh Ye^ho^waa hnangv. Yesu zungv dorh naaic diuh leiz daaih gorngv, ninh hiuv yaac longc Tin-Hungh nyei mbuox. Dongh ninh maiv gaengh daic wuov, maaih nzunc ninh daux gaux gorngv bun Tin-Hungh, Yie bun ninh mbuo hiuv meih nyei mbuox mi'aqv. Yietc dauh m'jangc dorn se maaih camv nyungc heuc nyei: nqox, die, waac biauv mienh caux ninh ganh nyei mbuox hnangv Fuqv Wangc. Fih hnangv, Tin-Hungh mv baac maaih camv nyungc heuc nyei: Nernh Jiex Wuov Dauh, Zeiz Wuov Dauh, Ziouv. Ninh yaac aengx maaih ninh ganh nyei mbuox, maiv juangc haaix dauh zienh heuc. Naaic norm mbuox se Ye^ho^waa. Hnyungv, Tin-Hungh se hnangv haaix nor? Ye^ho^waa nzauh heix taux mbuo nyei fai? Mbuo hnangv haaix nor haih gauh nitv Tin-Hungh? Oix hiuv duqv nor, mangc naaiv buonv sou heuc Kuv Fienx Yiem Tin-Hungh Daaih da'nyeic wuov ginc, jw.org/ium, maaih naaiv buonv sou nyei. Ye^ho^waa nyei zorng-zengx a'hneiv nyei oix tengx meih hoqc bieqc hnyouv Ging-Sou. Mborqv mbuox caux deic zeiv bieqc naaiv website, tov mienh njaaux meih Ging-Sou. Haaix norm ziangh hoc, haaix norm dorngx horpc meih, maaih dauh zorng-zengx ziouc daaih.